Panjo pamain ka rumah si Nipon, Mak. Mintak piti. Piti-piti kapalo apak ang. Tan ko nasi untuak apak ang ka sawah, apak ang lah litak. Deh, den ndak deh. Idak nyo ang, ka den pilin talingo ang. Deh, yo, yo, Mak. No nasi ge. Tapi Sabtu agiah den piti yo, Mak. Pokok den agiah piti ang, kalau lah baliak apak ang jak ka sawah. Abang Panjo. Bodoh amat. Tembok lah kapak, eh. Tu siapo, Pak Dede? Pak, tambah nasi. Ha! Apo dah hancua nasi ko? Ha, apak lah litak jak pagi dak ado makan. Tibo siko lah hancua nasi dek ang. Tu jo apo makan beko lai? Tolok dek apak berang ka den. Inyo den kadun ka mak. Apak baduo-duo jo Tek Des. Eh, Panjul ganteng dak? Anak sayangan apak. Jan kecek ka mak dak? Jadi. Bawa pulang dah, Pak. Ndeh, yo dak, den mintak piti ka amak tadi ado diagiah deh. Cek den mintak langsuang ka apak deh. Apak! Eh, Panjul, ndak jadi Panjul pulang. Pak, mintak piti. Atau? Eh, yo, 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 yo. Deh, lupo Pak bawa piti nak. Ah, beko di rumah Pak agiah piti beko pulo yo. Den ndak, den kini. Den ka pai ka rumah Nipon, atau den kadun ka mak. Ah, ko 10 ribu etek agiah. Pai bali es, den kadun ka mak nak. Karena masalah iko berakibat fatal, jadi tarif suapnyo bamacam-macam, Tek. Nan partamo, kalau etek agiah den 10 ribu, den kaduan ka mak. Dengan cara, Mak, tadi Tek Des pai maanta nasi lo ka tampek apak. Apo cubo maksudnyo mak tu? Nan kaduo, kalau etek agiah den 15 ribu, den kecek ni etek pai nyolong sabik jo nye. Tapi, den kecek ni etek mogang-mogang tangan jo apak. Nan katigo, kalau etek agiah den piti 25 ribu, den tutuik muluik. Dak ado den ngadu apo-apo ka mak doh. Ha, jadi etek piliah ma? Ha, iko etek tambah 15 ribu lai. Den kecek ka mak dah. Dari tadi ndak lai. Kok siko? Panjul pulang lai. Elok-elok yo ganteng. Mak, Panjul pulang. Deh, apo lah nyo anak agak. Mak, ko es buah, Mak. Eh, buat lelok. Lelok mak ko kan. Nah, ko untuak ang ciek. Deh, lelok mak es agak. Nah, ayo, Mak. Eh, di mano dapek piti ko? Den agiah dek Tek Des tadi di sawah. Ha, di sawah? Jan kecek lo nyo jo apak ang kini. Deh, apo ka den jawek lai, ah? Iyo, Mak. Nyo sudah nyo apak kini. Sudah agiah den piti nak jo den kaduan ka mak. Tapi keceplosan pulo. Tu bak ka bak apo nyo den lai. paja lah. Eh, tapi, tapi, tapi. Eh, copek jo lah. Kan pelakor dah. Copek lah, ni, copek lah. Copek lah, ni. Eh, udah, udah, baliak. Sides! Ni lah tibo lo Ides tu, ah. Ides, palakor dak tahu diuntuang kau, ka den puluan kau di tangah sawah, ngek. Copek banjol. Deh, Ides sayang. Baa dek tibo siang-siang ka siko? Baa nyo ka siko kau, Des? Atau den turuik kau ka situ? Deh, Uni, Deh, iko dak seperti yang Uni bayangkan ko doh. Wak baliak lai yo, Da. Eh, ko dek kau ciek. Deh, mangapolah Ni Deh jo Ni Des an? Ndak ado tolong tadi. Ah, kau, Des. Mak, lambuik, Tek. Lambuik, Mak. Lambuik, Tek. Lambuik, Mak. Lambuik. Deh, lamo paja, dak jadi paja cokak tu baliak den. Lomak kau baso. Lah badarah muncuang buguak kau, Des. Sasakik-sakik muncuang kau, labiah sakik ati den lai. Eh, indak lai doh, Ni. Dak ka ulang lai doh, Ni. Kini ang Jon, baa dek harus salingkuah, dak pulang jo den doh. Dak gitu doh, sayang. Tadi Des tu cuma minjam sabik. Sayang-sayangnyo, agak ko ang bacik-bacik tangannyo Panjul. Dak doh, Deh. Panjul cek mangecek je tadi. Dak doh, Deh, Mak. Nyo yang bana bacik-bacik tangan tadi, Deh, Mak. Ha, tu kan. Deh, kilaf wak tadi. Ha, bisuak janji dak ka ulang-ulang lai doh. Sabagai parmintaan maaf, ha, beko malam Uda baok adiak pai makan kalua, samo bali parhiasan baru. Baa, lai namuah? Hah, parhiasan baru, makan kalua? Kalau den tolak, jarang-jarang den bisa makan lamak kaluanyo. Oke, den maaf salamonyo sakali ko. Iyolah, Mak, iyolah, Mak. Ha, sakali ko kini den maaf Uda. Ha, bisuak jan ulang-ulang lai dak. Capek kito pulang lai.